Repitan, el primer, ¿ustedes son de primer año? Sí. ¿Primer año? Sí. ¿Y por ahí tenéis? Sí. Vamos a aprender la canción. ¿Verdad? Sí. Che. Che. Areko. Areko. Peteĩ. Peteĩ. Jagua. Jagua. Che. Che. Areko. Areko. Peteĩ. Peteĩ. Jagua. Che sy. Che sy. Oguereko. Oguereko. Mokõi. Mokõi. Yvoty. Yvoty. Che ru. Che ru. Ndoguerekói. Ndoguerekói. Mba'eve. La canción. ¿Vamos a cantarla? Sí. Dale. 1, 2, 3. Che areko peteĩ jagua. Che areko peteĩ jagua. Che sy oguereko mokõi yvoty. Che ru ndoguerekói mba'eve. Vamos a cantar todo, ¿vale? Che areko peteĩ jagua. Che areko peteĩ jagua. Che sy oguereko mokõi yvoty. Che ru ndoguerekói mba'eve. Me parece que no están aprendiendo. A ver, repitan después de mí. Che areko peteĩ jagua. ¿Quién se anima a decir solo? A ver, dale. Che areko peteĩ jagua. Otra vez. Che areko peteĩ jagua. Y por ahí te reí. Vamos a decir todo, vale. Che areko peteĩ jagua. Che areko peteĩ jagua. Ah, hola, che sy. Oguereko. Mokõi. Yvoty. Che sy. Oguereko. Mokõi. Yvoty. Ya por acá. Che areko peteĩ jagua. Che areko peteĩ jagua. Che sy oguereko mokõi yvoty. Porã. Saluden, chao, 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 adiós. Chao, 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 chao.